hou nō kākou. E like me kaʻu i ʻōlelo aku ai, um, ma kēlā mau wikiō wēwē ʻē aʻe no kēia moʻolelo. Paʻakikī nō ka heluhelu ʻana. ʻOkoʻa, ua ʻokoʻa nō ka pana, ke ʻano o ka ʻōlelo, a me kekahi mea nui, ka, nā mea kikokiko, um, nā mea liʻiliʻi, nā commas, periods, ʻokoʻa nō ke ʻano, so paʻakikī ka maopopo ʻana. ʻAʻole nō maʻalahi ka heluhelu ʻana. But e hoʻāʻo nō kākou e wēwē i kēia nā mea i maopopo iaʻu, a nā mea hoihoi hoʻi o kēia moʻolelo. So ka mea mua, um, you know, ʻoli akula nō, uē akula, mele akula nō hoʻi ʻo Leimakani kekahi mele ma ka ʻike ʻia ʻana nō, ma ka ʻike ʻana i kāna keiki i pau make. A ma kona ʻoli ʻana, hoihoi, ua hoihoi ʻoi a maneʻi paha, nānā paha kākou. Ma ia wahi ʻoli, ʻike ʻia nō ʻo Leimakani hoʻi a ola a Haʻinakolo. So, uh, Haʻinakolo wahine i ka pali o Waipiʻo. I walea ai māua me kuʻu makuahine i ka pala o ka hala. So, maopopo nō hoʻi, ma loko nō o kēlā oli, ʻike ʻia a he keiki kēia a um, ʻo Leimakani a Haʻinakolo. So, ʻo ia ka mea hoihoi loa, ʻeā? Hōʻike ʻia nō, ʻoiai ma mua ʻaʻole maopopo iā kākou, ʻo wai, na wai lā hoʻi kēia wahi keiki? ʻO wai kāna makua? ʻO wai kona mau makua? So maopopo nō iā kākou, ʻo ʻo ia ka mea, ʻo ke keiki a Haʻinakolo. Ka mea hoihoi nō hoʻi, and this is ʻano um, disturbing ke ʻano o ka mea i ʻike ʻia, ʻeā? Aia ke, ua kaʻawale ke poʻo, lana ke koko. Mea mea mea. ʻAno disturbing nō hoʻi kēnā. But me kēlā nō, loaʻa nō ke keiki, ʻoli akula nō hoʻi. Um, ke ʻano kona mau, kona mea e, i, e ʻike, e ʻike nei. Ka mea hoihoi, uh, ʻaʻole nō au huli aku, akā, ʻaʻole maopopo i kahi e huli ai. Akā naʻe, ʻōlelo ʻia nō, kāwele ana wau ʻo ke koko uli, ke koko lei, ke koko kea, ke koko ʻula. A ke koko hoʻi a ke keiki. But he mau ʻano koko, ʻeā? Koko uli, hoihoi, a little bit of a darker koko, koko lei, ʻaʻole maopopo iaʻu, but koko kea, koko uli, koko kea, um, makes sense. Um, koko ʻula makes sense, right? Um, but hoihoi nō, he mau ʻano koko e kāhea ʻia nei, or e wēwē ʻia nei ma loko nō o kēia mele. Um, lohe nō hoʻi ʻo Olopana, nā kāhuna a Olopana, kēia oli, a ʻōlelo ana, ē, ʻo kēia nō, ʻaʻole kēia he, he keiki ʻē. ʻAʻole ma waho, ʻaʻole hoʻi ma ka ʻaoʻao, no laila. So, hoihoi nō hoʻi kēia wēwē ʻana. A ma koʻu manaʻo ʻana, uh, ʻike ʻia nō ma loko o nā inoa hoʻi, um, ʻo ka hale kekahi wēwē, kekahi ala e wēwē ai, um, he ʻohana, ʻeā? Inā i loko o ka hale, he ʻohana ʻoe. Mea ka hale o, you know, I don't know, hale o Keawe, hale o mea, a he mau hale kēlā. So ʻaʻole paha kēlā he, he, he laʻana maikaʻi, akā, ʻike ʻia nō, inā i loko o ka hale, he ʻohana nō paha ʻoe. A me kēlā nō kēia, ʻaʻole kēia he keiki ʻē aku. ʻAʻole ma waho o ka hale, ʻaʻole hoʻi ma ka ʻaoʻao. He keiki o loko o ka hale. ʻO, ʻo ia koʻu manaʻo. A he kuhihewa paha kēlā, akā ʻo ia nō kuʻu kuhi i kēia manawa me kēlā nō ka manaʻo. Um, so pane mai ʻo Olopana, ʻaʻole kēlā kuʻu keiki. And, you know, ka mea, ko ʻo Olopana, Haʻinakolo, Haʻinakolo he, I don't know, oh, e ʻike ʻia ana nō. Um. ʻAʻole kēlā kaʻu keiki, ʻaʻole aʻu keiki kēlā, ua lawe Keʻaniniʻula o ka lani i kuʻu kaikuahine a lilo i Kūʻaihealani. So, kuʻu manaʻo, ʻOlopana, kona kaikuahine ʻo ia ʻo Haʻinakolo. Uh, uh, so aia ʻo ʻOlopana me Haʻinakolo a me ke keiki āna ʻo ia hoʻi ʻo Leimakani. A wehewehe ʻia nei, ʻaʻole ʻo ua lawe ʻia nō ʻo ʻo Haʻinakolo me Keʻaniniʻulaokalani i Kūʻaihelani. Um, but ʻōlelo, ke ʻōlelo nei, ʻaʻole ʻo kēia, ʻaʻole he keiki aʻe, mai hoʻohewa ʻoe. ʻO inā hoʻohewahewa ʻoe i ke, kou keiki, o make ʻoe. O, ma, ʻaʻole e mōakāka ʻia ana nō paha kēia ma hope, ka kēia manawa nō, ʻaʻole nō maopopo iā kākou. ʻEā, ma hope, ka heluhelu mau ʻana o ka moʻolelo, ʻike ʻia nō paha ke kumu o kēia ʻōlelo ʻana i hoʻohewahewa mau nō ʻoe i ke kēia wahi keiki e make ana ʻoe. ʻIke ʻia ana nō ma hope paha. Um, ma hope o ka ʻoli ʻana, ʻike ʻia nō, ʻike akula i ka makuahine ʻo Haʻinakolo. So, ʻae, pololei, Leimakani, kona makuahine, ʻo ia nō ʻo Haʻinakolo. Aia nō hoʻi ka welelau o ka pali. A, ʻike ʻia nō kēlā ma loko o kēia mele, ʻeā? Um, ʻike ʻia nō kēlā ma neʻi. Haʻinakolo, wahine i ka pali o Waipiʻo. Me he mea lā, ka pali o Waipiʻo, a kokoke loa nō paha kēlā i Kūʻaihelani. Which is something hoihoi. Um, but anyway, ʻike ʻia nō ʻo ia, ʻike ʻia nō ʻo ia ʻo Haʻinakolo ma ka welelau o ka pali. Um, aia naʻe nā kahuna a ʻOlopana a me ʻOlopana e ke ʻike nei kēia mea. ʻAʻole keiki, oh, kala mai, mea, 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 ʻaʻohe aʻu keiki, no, noho neʻa kula, ʻaʻole i hoʻi mai. Um, but yeah, ʻike ʻia. So, kahi mea hoʻopaʻapaʻa. ʻO ia nō ma ka walaʻau ʻana, ʻeā, paʻa paha. Ka manaʻo paha kēia hoʻohana ʻia ʻana o kēia huaʻōlelo, huaʻōlelo ʻo hoʻopaʻapaʻa, ua like nō paha me um, paʻa. Paʻa ma ka hana, paʻa ma ka mea, ka walaʻau ʻana, ʻeā, hoʻopaʻapaʻa. Ma loko nō o ka puke wēwē, ʻōlelo ʻia ʻo um, um, oh, let me pull it up actually. Hoʻopaʻa, paʻa. Well, let me just do hoʻopaʻa. We'll make fast. That's not right. Kala mai, ke huli nei. Oh, bruh. ʻAʻole, oh, oh, here we go. But, um, let me try hoʻopaʻa. Let's do a double one, hoʻopaʻapaʻa. To argue. Yeah, ma kāna ʻōlelo ʻana, to argue. And aia nō paha kēlā, but ʻoiai ke walaʻau, ke arguing nei, hoʻopaʻapaʻa nei, a pili ana inā ʻo kēlā kāu keiki, ʻo kou keiki. Um, oh, that's interesting. Kou keiki. It's actually the keiki of her, his sister. But, um, me kēlā ʻeā, ka, ma ka wā kahiko, uh, no nā keiki, he, he mau makua kāne, he mau makuahine, uh, mālama nō hoʻi nā, nā mākua i ia wahi keiki. So, but, ʻaʻole i kāna keiki, ʻaʻole ʻo ia i koho, so ʻōlelo ʻia i kou keiki, mālama ʻoe i kou keiki versus i kāu keiki, yeah. Um, well, this is gonna be a long wehewehe, but I'll try and be quicker. Uh, ʻike ʻia nō hoʻi ʻo Haʻinakolo ma ka welelau o ka pali. This is hoihoi. ʻOhuʻohu ka lau o ka kanahele, o ka nāhelehele i kāʻei ʻia ma kona poʻo. Ka maʻamau kāʻei, you think of like a belt or a sash. Um, me kēlā nō, ʻeā, e kāʻei, he, ka, he mau kāʻei, akā, ʻōlelo ʻia nō kēia, um, almost like a noun, well, i kāʻei ʻia, or, excuse me, a verb. That's the whole putting on of the belt or the sash. Ma kona poʻo. Um, lehua hala kēlā mea kēia mau mea, o kēia mea. E like me ko ka pūpule ʻano mau. So, I don't know. This is hoihoi. Ma hope, you know, i kēia nōpā, ke ʻano o ka pūpule, he aha, he aha wahi ia mea. Pūpule, maopopo nō pā iā kākou, ʻo ia nō ka crazy, but no ke aha he ʻano mau, ʻo ia ka mea e, e kāʻei ʻia nei nā mea i luna o kona, ma kona poʻo. Kohu mau mea lā, he mau, uh, ʻo ia ka hana o nā poʻe hula, ʻo ia ka, but also kāʻei o ka mea pūpule pā, and like, sometimes uh, you'll see that uh, ka mea pūpule, uh, in that term crazy, it's because they're influenced by an akua or nā akua, nā mea o ka pō. Pili nō hoʻi lākou i nā pō, i nā mea o ka pō, a ʻo ia ke kumu o ka pūpule ʻana. A ua like nō hoʻi me kāʻei ʻia ʻana nō hoʻi kēia mau mea i luna o kou kino i kumu or i i mea e ʻume ai, i kono ai nō hoʻi nā mea o ka pō e noho ma luna ou. So maybe ʻo ia ke ʻano o ka pūpule. I don't know. ʻIke ʻia ana nō ma hope o ka heluhelu mau ʻana. Ma hope, ʻōlelo mai la nā kāhuna iā ʻOlopana e kūkulu nō i heiau i pau nō hoʻi e hoʻomana aku a pau nō hoʻi i ka, ka pūpule o Haʻinakolo. So hana ʻia nō, hōʻala i ka unu, a paʻa ka unu, hoʻomana ihola ia. This is kekahi mea hoihoi e kuhi ai. Kau ka puaʻa me ka iʻa ʻula kēlā mea kēia mea. So there's other things, but a maopopo inā he ʻawa. ʻOiai ʻōlelo ʻia ʻo ka puaʻa ka iʻa ʻulaʻula, ʻo ia ka mea nui pā. Maopopo. A nui pā ka mea i wehewehe ʻole ʻia ʻeā ma loko o kēia. And then ʻōlelo ʻia, hoʻomana ʻia, hoʻomana ihola nā kāhuna. A e hoʻomalu a e hoʻopau. So hoʻomalu, me he mea lā, protect, ʻeā, a pau, hoʻopau nō hoʻi ka maʻi. So me he mea lā, ʻo ka pūpule, ʻo ia hoʻi he mahi, he maʻi kēia, but ʻo ka pūpule ʻo ia nō ke ʻano o ka pili ʻana o kahi mea o ka pō. I don't know. Maybe it's a stretch, but ʻo ia koʻu manaʻo. Ua ʻau kanaka aʻela, I think this is ʻau kanaka aʻela, like, you know, she returned to being just a kanaka. Um, hoʻi mai nō, hui nō me Leimakani, a, and, you know, uh, he aha kā lākou ʻapo, ʻapo akula, embraced, ah, kēia ʻano ʻapo, ka ho, ʻaʻole hoʻopaʻa, but uh, grabbing each other. Uh, me kēlā nō, uh, Wēwē akula nō ka hana, a so ʻohi nō hoʻi lāua i ke kino, nā mea a pau o ke kino o wahi, o ua wahi keiki a i make, i pepehi ʻia a make, um, and then hana ihola ʻo Haʻinakolo, um, iā Lono, ke keiki a Leimakani, hōʻala, hōʻola aʻela iā ia, a ola aʻela. ʻO ia pā ke kumu he ʻano um, kupaianaha, he ʻano hoihoi, he, I don't know how to explain it, but special kēia ʻano o Haʻinakolo, ʻeā. Hōʻola akula nō i ke keiki i make, a ua ola nō ʻo ia. Um, It's getting long, so anything else? Oh, yeah, Keaniniʻulaokalani. ʻAʻole i manaʻo ʻo ia a aia nō a Haʻinakolo ma me ala ma kona hale ma Kūʻaihelani. But she wasn't there. Kēia ʻōlelo ʻia ʻana polopolona. A pelapela hoʻi, ʻo ia ka ke ʻano o ka hale i ka noho ʻole ʻia ʻana, yeah, it becomes all musty and kinda like not used and maybe even dusty me kēlā ʻano o ka hale. Um, a ua mea hoʻokē ʻai, ʻaʻole ʻo ia e ʻai i ka ʻai ma muli o kona aloha, a kaʻawe ʻokoʻa ihola ia. A make. So, make nō hoʻi ʻo Keʻaniniʻula o Kalani ʻoiai ua haʻalele mai nei ʻo Haʻinakolo. A he ʻono i ka ʻai, ʻaʻole ʻo ia ʻai. Hoʻokiʻi loa ihola e ʻai. A pau, pau ʻo ia. A ma laila nō, pau ai ka heluhelu, so mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.